Hello guys, जों tabuk bazarni taung no sokpayo. जों jin chajangnai manui jo tam to khana rokno gui manai जों to bisi chakhangkai kaisa kai mohai. Tai kubini tongo norok naite जों saman rok no naidi ta kisa misa. Norok naina manai bazarni tamo toka mo simino oro no pura 100 taka ni thangka tamo hingke oro tongo can lollipop kaisa tei tiffin duita ta aboni pore ke chop to arong chai paikya chop kainui manai bai ang tak ang intejar senglia asuk ke chana muchungkha ni ungko chop bisingo tohan ganang jat abo ke chai paikya rono tabuk roti moi mane tiffin duita bai ungko khai nogo sanai hingka bagui chwng to borok khorok ni bwla mo kaisa 20 mari thanglai mo se 20 taka mo kaisa se 20 taka chong naidi mo ke 12 moja hinjago mane motor sudi hinta chungke tobo 12 moja hinta higo chai nenda norok ni oro jotoi 120 130 taka thangka nen mo pura goda hang tongmai duita naidi dol dog naidi ko tiffin seking jatra khlai packaging oboni pore obo chanai dol dog market thokai se mo to chai mo chabai mo chanai last ho tamo jatra ya sabai besakang mayang dogata camera romjak stand rok bo kwrwi bwkha finally puri complete tabuk ye poruma chanai mo chicken na pura los bisingo pias rok mangsi norok nai tongmani khua rok tamang do mo norok nai simi si tongnai ang khai chanai kha ani chamani norok nai mokang bothoma bekang aborok ma war khatoi thoye ba tamo chabai khe mai sima box sagra nai nog nai tong nai da nog nai kha nai ya mo saman sim phunu simano asam bidu bom dita hediba nga chabai khe do wngchangai no bidu mathak se nai joto no hor hamya.